O énergie ga do sembe ke, suxuban do lele do wuro, o simmena, o no fere no murna, département ga ga avancer moxo be. Yo, faba dan na xaya, o rusi ɲana xaya. O ga golle kebe deberi. O ga muna golle kebe deberi. Création fe, invention fe, juste. Xadi tufane ya sigindi. Xaga tufane buro me kamo, xay buro tani la kama. Nan grimper kat kamo. O kun lumunu ɲa. On fufu murun xa demande palle. On tel rexesu. O ga tele xa falle. O ga na daga rexesu, xa ga na kan tele ga walla. Parce que an da avancer département ga avancer Soudan. A ga na reculer, a reculer o Soudan. O ga ko be département ke noxo. Monsieur Dramé la yi projet tene kamu ke, ke lugu ga moxo be a surtout. Na wutu gelli Bakel ma Jawara. A lanti dangin rexesu. Xana xa toxo, an ga na yaxaru dun billen lo oto noxo ŋa, nan de na wuru Bakel kat Jawara. Jarana bulun kille ya. Kebe ga département ga noxo a surtout, am jere, o ga ko sere da. O gidi yere, nda papa Jibril Tall, cadre ɲa ni. A do ta Daouda, docteur Daouda Mati, a do Gaw Sada. A ya ɲa segu bo nan ta yere. Parce que al ki o ma luwe. Yo jikke ke ani, parce que cadre ɲa na ga département ga, a di participation ɲa de be. A do yaqe. Ndey Khady Timmera, madame Ndey Khady Timmera. Yo ni remercier. Yo conférence ke am jombe me. Justement pour na xa famunda. Voilà, mouvement ke pour na ciki dura, MRDB, Mouvement pour la Renaissance du département de Bakel. O mi sere su inscrit, les cadres, les chefs de village, les étudiants, les femmes, les imams. Sere su ga ressources humaines ɲa, an ga gatti fo apporter no. O mi nex sere su. Xar kallum bure ɲa, sere maxa naxe, parce que kota, ma yigande mi toxo ke, o fate yigande ke jo. Kati be be lombura ga ɲa na yigande ke ga. O mi nex sere su. O ga kebe de no kat ke ɲa de no na xembe, sere na ganari, a na jogiri kutte. Donc, mouvement ke ni pour na Bakel département, na bagandi, ballo ɲa no. Yo kumerere pour na gaja killum bane xibare. Soro ŋo maxare, i lo budun xaso ndebe na kat fanka ŋa, o ga baka xote ke noxo moxo be. Yo kurere pour développement ɲa. Xare me ŋa ngana bire, ma kalle, an programme nan ko développement ɲa. Donc mouvement gobo sigi département ke. Ke mouvement bureau sigi an ga tini, lemunu ɲa bureau, ko a fo département, o golɲa ka département ɲa. Xirse wo, cadre wo, debugume wo, o na suwa appel neberni, i na njofe, o lo ngol ɲa do, o no kitu lo me. Donc, sere bane, kitindiron bane, a landi ko cengundu, comme nger ko moxo be. Yo, o no kitu ko me, département ki ga xote be, o yi simana, yaxaru ni takle, xisu ni takle. O yi simana nda gira Allah subhanahu wa ta'ala, o yi bak ballo ke no. Yo, o ni re pour développement ɲa, Bakel, problème d'insécurité ŋe, tanga don xibare, a yo kama siri, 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 siri. Ndimul na jofe kelle, parce que juste pour explication ɲa. Wala Bakel, fumbe gini kayti xibare, a yo kama siri, siri, siri. An sere ŋa la ke Dakar de, mi mana xara. An da duguda, a diplôme maxa, a na de kara pour ni extrait ŋa na renouveler. I na du toxo daŋa, a numéro ke, an sere tana maxa. Donc, kengi be ŋo kama siri, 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 siri. Aga, an ga na ɲi fo, fo ngullu no ko, har fo mu me ɲa kayti ɲan ma. Ken violation ɲa ni, violation civile ɲa ni, personnel. Donc, ken ŋo kama. Killu ngote ŋo kama. Golli mbila ŋo lumnu kama département. Étudiant ɲa ni re ni diplôme ni kita. Har golle, a na yogoni la banque gérer ne, i la si côté financement, i la si ki, i ga agriculture financer ne, yo me, a yi golle kita. Yo, ku, o segu ke ni re, lendu njaxo, tambe ngi kama siri, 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 département ke no. Yo, kuni yere pour ke ɲa, sake tangaro ke xa xibare, a do killu xibare, kunu fois, parce que xare me an ga na munanti, ndi confiance ŋutu, il faut sécurité ɲa na ɲaŋe. An ga na ndambire ke sécurité ntan. Xara nga ga garo sécurité ntan. Alla di confiance, confiance ni sexiraxu ɲa. Wala an ga na ɲi sécurité ga nta ŋa, Alla di ouverture d'esprit ndeberi, la liberté d'expression. Alla nta an xaqile ke, an do sere nanti masala. Donc, an do sere ke masala, fumbe ga ti la prise de conscience. Alla di prise de conscience deberi. Donc, dima be prise de conscience ga nta ŋa, Alla di choix deberi, Alla di sugandini. Donc, suga ga nta ŋa dima be, liberté nta maxa. Tu es privé de la liberté. Donc, liberté ga nta maxa dima be, joŋunte, unité nte. Yo, xana yan bo maxa, o na maxa fige monopoliser. Yo, Idrissa Fari ni, a na a timandi fonne. Yo, inshallah, o na digamun gini xirsunga, ko mo ko, o di sefe to kuma gare. Justement, an ga na seren xiri, mangiri fo ko na danga, a ga nga to na yimme nga ga famu. Yo, xana yan bani maxa, ngebe ga sefe na gana, na du président toxon Gaya, Gay Tall, Yafera, Mbaban Demba Tall, Ala sere kebe yere yetu. Wala ngida fay Jibril Tall, ngawa fay Sada Timera, yere. Donc, Yafera nge ɲani nga. Ke ko fo ma deber pour debe. O ma deber pour debe. O deber pour département ɲa. Debe su ga département ke noxo. An ta xangen kebe. An do ke ɲan xawanda, an ke ɲa kitan. Donc, 12 communes ke. Wala, n toxon Gatala, ɲani ko fo ke, mbet président, na responsable. Ɲana responsable pour l'instant. Na maxa président. Parce que ngel ken toxo mulay mi. Parce que ngel ko to kun lumu ɲo ga golɲa. Golɲa ngana no ya. Wala na sefe ngir Idrissa. Ari ko fo ke conseil, ngana fofo de, wala ko ngana fofo de berni. Oni message dangi na ya, aro Oumar Fofana. Gella sirengeni, magmanya, gello ga dangi na, mo ga dangi ni. Yo, mo fay diga mi gini, inshallah. Kebe gi ngara ga Haruna Diallo. Aya ti do carte membre ni batte. Sebe na mo ya ko fo ke. Ina ko fo ke carte membre kita. Yo, an ci giro kumbate, ina commission de massification. Aruna soro londi kat ko fo. Yo, tiyabu ke ana don Haruna Diallo. Yo, inshallah, xana yan bonno maxa. Gello na fo wa, xawanda xana yan bonno maxa. Lemna xoni, o xaram do xabatya. Gel fumbe ya tini kuma gel Allah subhanahu wa ta'ala. Yo, basi de gini desa. Assalamu alaikum. Yo, assalamu alaikum. Awa, Abuni, on attend, on a fini. Je pense que Gaye, il a fait tout bon. Voilà. O digame ke sunu développement du département ke a kamma. Yo, na du présenter parce que malheureusement fana ke ma koti du présenter nek. Yo, nke ani Idrissa Ɲangane nga baka Balu. Voilà, département ke xanu ye ɲanci, a du ke ɲando kusu ritiere lenki. Donc, fumeni gittewe, je pense que i susu xari ke ɲa. Parce que i nati soro na ŋa o su gir do me. On daga fo deberi, on a fo sirondi. Je pense que volontaire ni ko ɲangili ga tele. Yo, ku be ni ga yere, je pense que i su kappa kun volontaire na pour département de Bakel ga baka tampiye moxo be. Yo, ku gere ku be ni noté, mais département de Bakel, je pense que sere be ni ga yere, i tu jinantoy. Ani, kay gayir ko fana ke nanti problème kaji ni ngo kamma. Xanda fay presque même problème ni ko ani debo ku susu agi kamma. An ga na daga état civil ni ŋa, a lanta numéro kita, i na numéro tana kinan. Kucinu problème ni, o ga molo na kun régler. Peut-être état na, état lay fo deberni. Xa o xa jeune ni, o xa ra me dema, o na fo deberni. Ku be ni xaju nga kajini. Même si i be ni ga goɲange état civil ni ku golle kigi ya maxa. Mais en tant que ku be ni ga département ke sare rom, o xa xaw na ci na fi woni kaba pour que kun meni na wasu kita, comme erreur ni be ga jeune ni ku kita. Ko be, comme xa ga to moxo be killin xibare, département de Bakel killente, xa xo ga na ri fo sunturo no fontu baka. Donc, ken ni fi xot xote pour département na ko tele kane, il faut que kun xibaru na régler d'abord. Donc, o ku xa, c'est vrai que kanan ko ngoy, ku ɲa xaw na cigi do ko xibaru batte. Mais debe su angero wori pour an daga kane, il faut que ken debe me soro ɲana ken xanu duda d'abord. Yana ngiri, na ko nante o ku xaju ni kiya. Parce que xa gere gouvernement suwani, an ga ra an kitte ko fume, nanti nke xajun ta xar bare, wala an fo su tirindine, a tana ra ɲana nke xajun ta maxa, wala xa fon ta maxa ga mumana, peut-être xa ga situation be na lingi xay mara. Donc, pour ken nan bo kamma, il faut que o kuyi mana ngiri, o na ken demande deberi, o na demande ke, o na toxa répéter, na toxa renouveler ne, pour que o ga ke be molo, o na ke to debu, o debu ma. An ga na fayi debo kusu ani département ke muma ɲa noxu su ndi an ga tini killenŋe a feti route nationale ke be ga rono Bakel noxo. Donc ken problème o ga mulo na ken régler. Fi sikandi ŋen ke be ani hôpital ni xibare. O ko nanti hôpital ga na ɲa debe kille gante a do xafun cumban. Parce que ku be ni ga me jare, an ga na ro sereti kata Mbuja jofen hôpital déjà fo na talan ka fanga te ɲimi. Wala xa, Bakel ga moxo be lenki lenki. Xar hôpital xorente o ga tini a su matériel ncuye. Soro ngara jarene. Mais il a fallu nan giri ma, nan giri Bakel, nan daga ma wuru suki. Déjà ke distance bane, ke bane ray sere ntalla njangirolo, wala ray siki me, Allah nta, anna bogduna do ke kille jili mbate do tampe. Donc, o na la ɲaga no kunya, a do xa be ni geni re cadre ni, a di be ni ga foto, i be ni go kane. On ori pour na kuncu su se ɲa muru, a di demande. O su ga kata kappa me moxo be, o ga kun gajaŋa pour que Bakel na hôpital kita. Fumbe, o ga tunti kenke, sere me xaju taxa na ngar na ma Dakar, kon kundi problème me daɲa. Te ken xa ɲana kam moxo, anti ɲana kitti texe, se su ga anti ɲana nan ta xam batenŋa, a na ti ni ke a mula, ŋumola na kita, i na ra deberanda, ken ti ɲana. Il faut que kuy mana ngiri, o na koy nan to xaju ɲane. Te xaju ke xa be ga, c'est urgent. Il faut qu'on a quoi, na ɲi le ken répéter na gouvernement danga nan to xaju ɲane, pour que o na ko ta kita. O na taxu, i ti na ra ɲana o xaju te, a ke ɲan cigi, o ga nta réclamer. Donc, na yile ni développement de Bakel. Xanda Bakel fa lenki. Fo o su ga ro Bakel a baka. A ɲa côté économie ngara. O côté fo su ro ni Bakel, a yile ni baka ga tele falle. Pourquoi pas o ku be ni geni Bakel sayero mu. O garanti fo ni deberni, fumbe ga siki, lomun cuna wo si gilli, i ga tele du keri do geyinge nanti bungu tele falle, i tele fo mu. On titini ke maɲa, nan daga a maɲa. Dege nciri ale, mais an ga daga légalement an posu. Xa département de Bakel, o ray fo ni deberni dono, ku be ni ga siki, sere be ni moyen ganti maxa, i xa ga ray fo kita département ke no, i ga ray gol ɲaŋa. Ana mane. Pourquoi pas centre commercial, o tu soro xoro ngo maxa, i ga ray fo deberni. Mais o su nda ko fume, ay no no maxa nanti na fo xoro deberi. Ana économie ke be ga baka Bakel noxo ŋa na xempe Bakel noxo. Bogu nda do département de Bakel, on ti do Bakel ville, mais on do debo kususu. O debo kususu noxo, pourquoi pas? O na wo si ɲaana, an ga na fay, Soninké ŋa investir immobilier bana. Immobilier, c'est intéressant. Mais investissement tana ɲi, kun nan xaw ɲaana o debo ki me noxo, pour nan koto jeune ku motiver ne, i ga katu golɲaŋa dono ŋa, i na wo sere du tampindere, i ga ɲaana, tini ɲaŋa i baka debe ŋa, i tele fo deberi kebe ga nta xawa. Donc, kun noxoni, peut-être o tana to o kanan ko, a do ku be ni geni jeune ni, o yan xaw na kun lo en place, o na me dema, parce que gouvernement a ra nta su deberini sere nda. Sere ɲi mani deberini, soro na ri na kafa ŋa xa na avancer andi dome. Donc, on mulla ken point, o na masala ken kamma sirin ciri. Donc, i be ni ga yere, cadre ni be ga yere, o na koto, i na koto tuwaxu kinnoy. C'est vrai ko kullu munu ɲa, mais tuwaxu be ga permettre na, o ga ray emploi ni créer ne, o jamanu ŋa, o debu ŋa, o village ni ŋa, problème nu ŋa kosne bakka, i ga ɲaana sange ŋa, wala i ga ɲaana xonxo ŋa, kani ŋa, xaxo ŋa na dangi, a ga na fay presque lemine suntu golɲa ŋa, village ni ku, a su saxa i ga ɲaana atay minen bane. Alors que fotana i dono ŋa, le plus important i ga ray na deberi. Ani na fo créer o debu ŋa, lomnu ŋa gati golɲa ŋa moxo, a do yaxaru. Ken kappa manne, ani soxe déjà. Xoma ko kara ŋa na fay, o raga na soxe ni xaxo bana. Te normalement, sere na, Allah ya soxono, sine muma. A na ɲa an xa jute, xomi ga ko moxo be, ku déjà kunu fanŋe laxe ɲa, o jamanu ko so, an ga na fay département de Bakel, Soninkan do fa fanŋe laxe ɲa, jingo maxa, ɲiɲongo maxa. Mais o ku préféré na li taxu Dakar yera, o su na ŋa investir rek. Donc, o yimme kara toujours souffrance nga dono. Te i be na département de Bakel xadamre sere ŋori. An ga tina bara, i tina no, ku fo an ku maxa, ku fo su korentiya. Mais pourtant, si soron bakara, fo gebe koringiya. A na ya a feti na dépense gin sere mbane kan no ta nanta ayiga, après ken lante fo deber no duranga, ke danga ken pet solution. Solution ne man o na emploi ni créer, ku be ga permettre département de Bakel jeune ni, yaxaru ku be ga dono, i ta, so be ga taxu debe ke noxo ŋa, i na ko fo deber ni, ke be ga gati i debe mbaka tampi noxo. Donc, ken kan ɲaana manne, u be ni ga yere, il faut i na ŋa investi o debu noxo ŋa. Na teni créer, teni be ga permettre xar xaxo feti, i gira soxono, parce que xoxenti xaxo bane. Donc, ken xa kat ɲaana kam moxo, volonté ɲa tirindi. Na ngiri ku, o ga taxuno kilimi be ni wure yere, o ga nema ke be yere, o na giri ke ŋa, nan daga ro kiye ŋore, nan daga ro gunne noxo ŋa, na lo bota xa noxo, na lo xobe noxo ŋa, pour que an ga katini tampiye mbaka département ke moxo be. Te tampiye xaranta baka debe bane noxo, nanti debe bane xayan kara ŋa, ay même souffrance ke noxo. Donc ke ŋa, an ke be ga xa ga yigene, xa ga fakka, a ra ɲaana yogoni fa an kara ŋa, inti yigene ga fakka. Mais a ra ɲaana soxeye ke, i ku ŋa na ken kita, ke ŋa ɲi kunda ŋa solution. Sere nta xa sere tampindini, lemine nci gol ɲaŋa, sisu ga na aussi, an jikke ro ne sere. Nanti, il faut que na kat fulana dugu, ma ga na kini ŋa, na kot fo deberini. Donc, o haju ni kundi mena, parce que sere an kot fo su deberini. Alla nan tuga an ti ke ɲa. Donc, an ga gole rondi no kusu, gole fili nda sare dono, an ke xa ka pasero bene geri fi sire ndeberi département ke noxo. Donc, nci maxa ke ɲaani, o na ri élève no ko xa kara. Xaranŋen noxu, an ga na fayi, c'est vrai, département ke lomu, i xaranŋa. I xaranŋa, mais tampi lamane dono, parani woni kamma. Parce que kasin xibare ga na ri rek, déjà, fi yogoni créé. Yogoni fay ro mo ga na xara, migi jofe université. I ra nta xa xaramu, i ra nta xa i continent di, i ni sigindina. Bo xanna fa département ke noxo, ken tampi yo i sirin ciri. Normalement, o kuna xawna fi xoro kita yere ni département ke. A ga permettre no élève ni ga na ri yere. I ga ra i noxu kita i ga loger ne. Xaranda ɲa debe su ga yanga xar xo kompo xo me ga tino kompo xore ɲi maxa. I na i lomnu loger. Kebe ga permettre i ni xaranŋe na noni danga, wala xa wona volontaire ni ke to debuku. I ga ra sikki do élève ni be ga ne ri gi demana pour xaranŋe ga kati kiɲandini moxo be. Parce que maxa ti a ta, bon, soninken do xaranŋe mo xawa. Non. A do xaranŋe nan xawa, comme français nkara, o kutina o nan xara arabe ke kara ɲa, ke ɲa le plus important. C'est vrai, a sire yani. Mais waca duna ku, duna dun to ko ke, c'est important. Parce que o ga niveau be an ke ɲa ni, o ga duna be waca. Il faut qu'on a to ɲa ke to département ke no pour no tampi yogoni, o na ko to baké. Bon, ken xa ni fois, o na xaw na ke mpay sirin sirin siri, o yimme duru maxa, o do o debu, ken ke debe su an xaw na cigi do i sere, i élève ni mbattenga, i debe lomnu mbattenga, pour nga kati demane ga avancer moxo be. Te ken xa mane tirindi, ar kofo ɲa tirindi, ar xanoye ɲa tirindi, ar banaxo ɲa tirindi. Donc, banaxo ga nti noxo be, ken ga ni sanxe ɲa tini, te fo xa debe nga ay naxasina, o département nga to xo falle, a to o ma la ɲaga no département to xo falle. To se su gay, an kot fo su deberi nan département da, an na tuti, an debera ɲimme ya da, an deberi kube ni garni, an deberi ya da. A ɲa lemine wo, a ɲa xirse wo, an kot fo su deberi, xari gantan tugana, giri an nan golɲa an département da. Voilà, o na digamu entrepreneuriat nkara. An ga to jeune o be ni ga département ke, an ga na fay, lemina ngebe gebe dono, yimu yina golɲa, yimu yina fo deberi duda. Xa soutien ti maxa. I yaxen di sere a ga ra i demana. Donc, o ku mouvement ni di meni, a ra ɲaana, xari soutien gan sere maxa, to axun ke nga maxa. Alla yi an to axu ke utiliser ne, na ken kama ndemate, ken kama na koto bouger ne, a na fo deberi dudanga, a na ɲa soro nanga exemple, soro dunga a su ga katino a suivre. Parce que sere su nda ɲa soro nanga exemple, an ni sotana na wala mpalle, i ga dam, i ga engrais kebe deberi, i ga yaxene, pour que engrais fisire be deberi, i na yaxana fisire ke. Donc, ken kati ɲaana kam moxo, ani sere be nda ti kebe deberi, département ke noxo, a ɲa village noxo, a ɲa noxo su, o na essayer, o na dema, an posu, o ga a décourager ndini, a ga golle be deberi, o debu. Parce que an ga na fay len kara, se su nda ti tele kara, nanti ni tele fo deberi no, soro be ni gare, i première réaction no mane, an ga na da kara, nan ta ɲa perdant. An ga na da kara, Alla, an no duyi lande falla. No, ke nga, ke, moi, je ne suis pas d'accord. Parce que, ntini mo dunge ke nga do mane, ke ne na sere ɲa, na sere ɲa décourager ndi. A ga mu i na kebe debe. O na même motiver pour na o département ncoro, sere su ga mu i na daga dono, an na xiri, an na conseil ni kine, aran ke ɲimme gantere, le ranti telle, an ga tela a deberi. Sere mutu dono, an cexinte nga, a ga investir ni, a ga fo deberi département ke noxo, an ke ɲimme Dakar taxe ke ma sere yani, mais an ga na ko tanki ta souvent, an na daga bugu ya nari, ken no fois, a no denne kaniya, mais an to ilan falle. Voilà, o na digamu ku be ni ga dono fe, altimu kara, a do handicapé ni, o mga kata kon kunda. Ku be ni ga dono nga département ke, sere gebe i tampini fi gebe gebe. Déplacement ni kara, a do misinaxu. Donc, pourquoi pas, département de Bakel, o ranti fo deberne de telle sorte que ku be ni ga dono, gedi geti, i kitullanti, i falle kita, i falle wankini. Donc, na fo deberi, de telle sorte que, I ga ra bakka 20 noxo ŋa, comme altimugu, na hari da yi me wuɲi dono, na école xoro wuɲi dono, wala xa na soro muru, na cotisation ni gori deberi, na caisse ni ntaxu, pour ku be ni gene altimu ŋa, a do ku be ni gene handicapé ni ŋa, o ga ra fo wutu, au moins hari ga xara ŋa, o yi demanate, pour xa ga bakka 20 ke noxo, moxo me. Donc, ken ni département ke susu golle ɲa ke ŋa, a ɲa bakkelo, a ɲa noxo su, o na responsable xoro mu, ku be ga ra sikki o danŋa ken na, ken ŋa, o na caisse deberi, xaro ga cotiser na, sere su gaye, 100, 100 a gen, debe su su gaye, an ga na fay, ken ŋa, ay xas gebe bagande, ke la sikki, tampinto be go, o dobo ku, o ga ra i bakka 20 noxo. Donc, 20 mpeti, nke be do sere be bane tintengeni, mais soro goni, a ra ɲa na kuɲa xajuni, an ga sadaxani ku be ni bagandini, nanti, comme ga ko moxo be na jakka bagandi, na wutu na daga kini soro 1000 sere, 1000, 1000, 1000, ken a na fo nafaniya. Mais an ga na wutu, an ga daga ro association xore noxo, ke be ga permettre na altimun do handicapé do sere be ni i fe xotengini, o ga ra i demana tay, ken ɲa ni ke danŋa, ken ɲa o ku solution ɲa nta o ga na proposer, ken xa ni fiya, a ga ra yo o demana sirin ciri o département ke pour sere tampindo. Donc, o na yiri sécurité n kara. Kara, an ga na fay sécurité, c'est vrai que gendarme ŋa dono, i golli ke be deberini. Xa, lenga, a ni fo ko o village ni ku, o population ni ku, département de Bakel sare ro mu, i xa na i dema. I ni demana kam moxo, an ga na sere wara ga nda xawa na ke be deberi. An ken normalement, debe su ga chef de village. O debo ku. O na sécurité tana muri danŋa, a ni debe ke yi me soro. Debe ke yi me soro, kulla ɲa na debe na ŋa sécurité. Donc, xaranda ɲa, o ga caisse ɲa taxo, debe su ga yi, an na ko da xaranga fonno fonna ki nan debe ncoro ŋa sécurité ŋa. Pour que i na ko da debe ke tangana, ti fi gollo fi buru ɲaŋano, a do gol buru ɲaŋano be ga ndo debe noxo. Parce que lenki lenki an ga na fa kara, sere na gere noxo, se su te tu. A na ra ni golle debe, a na bugu sere nti tu. Donc, ken ŋa, ken ni fo, erreur xore ɲa no ga kamma, o na xaw na kuncu su fay sirin ciri, o ga xaw na sécurité ke dema moxo be kara, o di ga kati gol ɲaŋa moxo be. Bon, ke mpalle, o na ti mouvement ke, mouvement politique feti. Mouvement ke o deberata juste pour na développe, na département ke dema, o ga baka 20 moxo be. Politique, a ɲa sirsu, a su ya noxo. A ɲa lemine, a ɲa xirsewo, a ɲa yaxare, a ɲa yigo, a su su ya noxo. Parti politique ni a su su ya noxo. Xa o ma deberi pour politique. Politique ntey, xar bane su ntey, pour développement de Bakel, ken banan. Mouvement feti, o ga mulo na deberi pour na safandi sere danŋa, wolo na sere contre. Non, non, o nti safandi sere da, o nti su contre. O su su ŋulo nan kef miya, o na ngol ɲa do me pour département de Bakel ga kata baka 20 moxo be. Voilà, o na ri fi legende ŋa, a ni, mais fosintaxu, o na bugu, o me naxa département de Bakel. Discrimination te, o su su mbanak. Fi gebe gebe ye, o, comme tolérance ŋa nti, an do sere na fos. Tolérance mane muɲe. An do sere ga na kaf me département, xa na muɲe ɲa kaf du maxa. Xa na golle kaf du maxa. Xa na xa ketun kene me, xa na ko tele do me, a do me famuye. Parce que an do sere su ge me famu, xarantel do me. An do sere su ga ta masala ŋa do me, xarantu gol ɲa ŋa do me. Donc, o na kun ka fo kito maxa, o na masala do me, o na me xiri, o na finin koy me, o na koto gol ɲa ŋa do me. O ntumula, sere ŋa na ɲimu, i na fo deberi, sere bana bugu falle, a na ga a golle ŋa na bonondi. O ga maxa koro su na ɲa anniye bane, te anniye bane, ke ɲa ne, sere ndene kane. Fo ga nta anniye, o ra nti fo deberini do me. Te lenko ta fo be ni gare me, i be ni ga tewe. I anniye na mani, o gari xiri kebe nanti, i na lantu, o kat, on mulo na mani deberi département de Bakel, on mula, wala ke conférence mani ci i goro xiri. A sere na ŋa na sere xiri, an na koy nanti. O ɲaxali xa xariye ŋa déjà, a do ku be ni gare na koy nanti o xa be ga yere, o mere pour nan taxu, o riye pour na o haqilu ɲa faraxu, o riye re pour anniye bane be go maxa a ni département de Bakel, o ga baka 20 noxo moxo ba do balu. Voilà, je pense que ŋa digame ke wala rek kati conférence ni ko a jopana. Donc, o na xa remercier aussi, i be ni gi tewe xadi. Donc, o nti naga ko ma soninke. O nti tampini, naxa noiri, i be ni gi représenter. Parce que a xote ɲani, na seren xire na lu ɲumaŋa. Voilà, seren a susuran ke deber. Voilà, il faut ko an na ɲa Nte do sere ɲa, comme sere en personne, an na ko ti fini woni deberi. Parce que na le ɲimi, ɲimi xote ɲan. Sere i na xiri na tala na ɲimi, an te mane ne réellement. Donc, na le ɲimi, o xa remercier ne pour ke ŋa, o fabani ku beni ga yere, o mani ku beni ga yere, o gidani, a do xoxono. Donc, o na digame ke wara yere fina. Donc, conférencier ŋere, après, na continuer digamen kam. Xana yampo maxa, peut-être programme ke, a mélange o maxa fonne, parce que malheureusement, o ma jopa fene, parce que o ɲi dugunde kebe, a do o ga xawna ku beni dugu, i mi jofe fene. Donc, kuncu an cige lenki o conférence ke, mais quand même, o jopana. Fo men geni détail ni, a do ku beni geni fi important to, o ni ko, ku beni gan xawna digamu aussi, o na digamu kiniya, i na xanari, i na digama kam. Wa ke a do raxasu ko, salamu alaikum. Alhamdulillah rabbil alamin. Ke jama be giri kundu, mashallah. O su anne, anni bane ke ya. O su vision, vision bane ke ya. Ke ni faban ka ke ya, département ke. A ga avancer moxo ke be. A ro ga bak problème nu ku bene ga yi. Donc, État, c'est vrai, a ro demande fo gebe, mais an deben développement xibare ŋa, an département, a ɲi man développer. Donc, il faut que problème ku souligner. Killun xibare, insécurité, éducation, kuncu problème département ke. Donc, xar sere be gam Dakar, bo kar ga moxo be, a sankunten sere. Voilà, killu ku karan pay, na wuti Tiyabu katma Gande, pour an dagim sax, an ga xaw 30 minutes, an na 2 heures de temps de bel. Bon, kuncin problème ni ɲa. To fo ani, fo kono kitu ɲa kini me, voilà, o na ta, o na masala, xaqil bane fet xaqile, voilà. O département ke lenko ta, a suyo maxa. A suyo maxa o département. Xirsi ŋo falle ŋa, kadi ŋo falle ŋa, sol xoro ŋo falle. Donc, ku lumunu ɲano, comme i ga ko moxo be, sembe, nabure ndo maxa, tuwa ndo maxa, mo sembe ko wa fon ke ŋa. Voilà, o na sigi face, voilà, o na ti, o na o kitun kini me. Voilà, bon, digame nga kadu me beni maxa, wala chef de village beni ga yere. Bon, o na digame kini, i na développement la mane deberi, voilà, ti département ke ga moxo ke. Yo, na yamba no. Salam alaikum. Donc, comme jagare ko moxo be, ko chronologie na merci. Yo, kanu ni, yo, sere ga sere mo. Yo, i murun kamara. Yo, xana présenter, xana sebe moto. Après ça, yo, conférence ni me gara, ado marraine ni. Yo, cadre ni, département cadre ni. Yo, sere ga sebe moto, Allah yi présenter. Ana sebe moto, inshallah. Maremou Soninko, de département de Bakel, nga xa su kuɲi ti xa toxo ndaxa jamu. Nda kuɲi de njopana fina Debugumu. Debugumu, Debugumu suga yere nga kuɲi tan toxo nda jamu. Dan deben toxo. Après, modi di nga xa su kuɲi ni. Fo woni tuwaxu, tuwaxana nga xa su kuɲi ta xa toxo nda jamu. Yaxaru be ga yere ni su kuɲi ni. Département Bakel nda su ko me, a ɲa Fulle, a ɲa Soninke, a ɲa Bambara, nda su kuɲi. Nken toxo ɲani Mamadou Traoré. I ni xil Mamadou Dirinteya. Ncare Tiyawa, n xoro Tiyawa. N xara no ɲa. Wacan ta xonte ne Thiès. Alors, li conférence be, le mun ko organiser pour Soninko, Bakel département. Ke yan di ngiri Thiès ya, parce que soba ke, iti conférence ke jobe 10 heures ɲa. Nke ngiri Thiès, 10 heures ke di ɲere ya. Alors, digan bana be nga ko, parce que an ga na salle ke fay lenki. Ite Soninko ncu axiri, Bakel département ncu axiri. Mais an ga na salle ke fay lenki. I gere dema tanja axiri kota me tana li Grand Théâtre. A fo ko a xa deb. Dema tanja, i gere xiri. Dema tanja, sugana, i gere xiri. Grand Théâtre. A kota nga fo Soninke ɲa mana mboxi. Ke kuma, Soninke ncu a fo de, Bakel département ncu a fo de ke. Pour intérêt. I ga no xiri normalement, yernan cir faka. Alors, o na nduru o na fayoro duya. Parce que soro nga na wore goma kafi rek, inti kanoy. Mais, waca duna ngi kana jama mbane, jama. Jama nga no ko su kana kenya. O na nduru o O na kefi. O xibaare a su na ɲa baane. Sere su ga na xirini Soninkan xibaare ɲa ni, Bakel département xibaare ɲa ni, i na tu ti sembe ŋoye. Sembe ŋoye mene. Parce que o soro o ga mo yere, sembe gebe gebe ɲa ŋoye. Mais o ga ma gebe, o ga ma kefi rek. Vraiment, inti, i ni ya xeerono ya. Lemunu ga ku be ni ga mouvement ke sigindi. Wala ɲaagana xadanŋa, Alla ga na ŋune kina xaye. Alla gune gune xaye, xa giri pour a su département ke buma, a su intérêt ɲa. Xeeru ko moxo be, Bakel département, il fait partie des premiers départements. Mais o toxo falle. O toxo falle parce que i mo doro. I mo doro, i mo raga soro. An na sere dorono, an ga daga sere. Parce que fume, fo ga na giri Sénégal noxo. Sere su ga di ira, an ga na xajun ko i deberi. Xa Bakel département, d'abord, o do capitale régionale naxa, ça fait 240 kilomètres. Bakel do Tamba naxa. Donc, fo ga ɲa Tamba, o nta xala. Fo ga Tamba, o nta xala. A filandi, lemundu killu xibaaren ko dan. Ma, o Sénégal, tu fais le tour du Sénégal. Noxu tey, an ga na giri, an ga te noxu ba, an ga nta kiɲene. Ndi sino ɲeri a ɲa Casamance. Xolu ɲa nonŋa, a do famu, a do focus tambe si nonŋa. Mais i di a su kille ɲaana su, an ga na xaranŋoto ŋoto, an ma mulla an xenxene ya. O noxu ke, gili, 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 60 ans. Le long du fleuve là, Goye supérieur do Goye inférieur naxa, Balo do Gande naxa ŋa, normalement, ça doit faire plus de 80 kilomètres. Xarsa, xa xo ŋa na de saran dangin. Hôpital, an to maxa. Bakel, c'est pas un hôpital, c'est un poste de santé. Xar poste de santé sire fe. O do, comment dirais-je, Ourossogui late, 140 kilomètres. O do Tamba late, 240 kilomètres. Normalement, i nan ti hôpital kinno an to maxa. An to maxa. Sur le plan de la sécurité, xar sécurité xibaaren ko. Il y a un poste de gendarmerie à Bakel ou à Balou, je ne sais pas, Balou ma Orundouane, a do Diawara. Kunga, il ne peut pas nous sécuriser. Surtout, o no frontière ya, o no fange xanne ɲa. Ken xa xibaare xoore ɲaana ken. A sikandi, parce que lanta sebe ke monopoliser na, a sikandi. O Soninko, o nan durxoto. O nan durxoto. To no ŋo maxa. A ga be ɲaana, anti ɲemen. On a beaucoup de cadres. Naburu gumu ŋo maxa. Anti ɲemen. Et je crois que i ga na naburu gumu ko ŋo Sénégal noxo ŋa, i joponi Soninko ɲa. Mais on investit mal. Lewundo ko sasa, xana durxoto. Fo ga servir maxa. Xana daga foni sigindi Bakel ni do Tiabu ni Mandagne les consorts là, Balou ni tout ça. I na fo si lewuna kata ko ɲa, xana fo kiti, xana fo kiti. Mais o Soninke, o xalisi a do jiba ɲata. C'est pourquoi i ranto dorono. Xana o nan durxoto ken kara xay. Xalisi gumu, ku be ni ga soromo. Baca, an da dalla. Ku be ni ga ri, i ga gili jaman palle, région ni tana, i ga ri no. Je parle des Baol Baol. N dalla ko an da dalla. O ɲa ni dang ko ɲi ŋa no ɲa. I dari, yandi, ils ont investi tout. A su yi maxa no ŋa. Waca, i sa wolo le muɲa, woro muɲa, wuti ga goɲa dang. An ga na Baol ŋa ni boutique cigindi yere, Soninke ni xalle ɲa cigindi yere. I na xalle ke toxono ɲa, i na ga da kata Baol Baol ga. Mugure, muke, a ga na ri, a ga na i boutique cigindi. O debe gumu ko gilin, i me boutique, i ni ken ŋa la, i na da kata muke ŋa, i na muke ŋa, i na ri sande. Fonctionnaire su ga na da Bakel, an ga na telle pour an na kata poste baga, mana fak. Ala do kuɲa kunduwa, o nan durxoto, i ga jamu ke be ro, o na bugu duya. Ti Soninke, ma kambo jugu ɲaano ye. O sore dome ya, o nta moyin dome. Parce que la preuve a fay, xar Soninko cu axiri. Mais sal ke fay rek. An ga na sal ke fay. Est-ce que bana Soninke Sénégal? Dakar noxo. C'est pas possible. O nan durxoto, o nan kefi. O ga ma kefi su, sente kano, in semmero noy. O ga ma kefi, a tanko ga ma kefi. I ga tu Soninko kefi. Xar lenki, yere ga mpogo lenki. I ga na bagandi télé, i ga na bagandi fayen, mais i ga tu Soninko sembe. Xa, ke ga na baga, i na ke bagandi kundu. Ti c'est le département de Bakel. Vraiment, seren tontorono. O na durxoto, lewunu ŋa i giri, o ni dema. O ni dema xo ma ko ma xo, c'est pas un problème de politique. Politique xibare fe, c'est-à-dire que nga dumu la, ngoni no, ini ntoro. Ado politique nta bana. C'est pas la politique. Bon, et il est vrai, sere be ga woni na politique debere. Xaray ro lemunu xa, xaray ro politique, parce que tant que xamaro politique, ne do cadre ni quoi de. Tant que xamaro politique, seren to tu. Et puis, xirsen toya. Soninke, sere be ga na wore kane. O suran cira bata. Soninke, sere bane ga, cadre bane ga na ya kane rek. Soro nga toxo xo. A suran giri, o na giri da bata pour soninko tu toxo. Je crois que ɲani, que c'est ça qui est important chez nous. Ke ɲa manko ya. Xirse toya. Iti soninke, a sere nga na ɲa sere. O do fulu tabana, o do sura ko tabana. O gana yimme kum. Kutele suwaya pour yimme nan kuru, nkumi. O kutele ɲonga pour nan kara. C'est ça qu'il faut éviter. Alors donc vraiment, lanta sebe ke monopoliser ne parce que sere gabe ya nga fo kon. Alors a suran ciri sebe de. Fo ga sere suma an na ko. Mais le problème, o na kefi, o na durkoto, o na sembe kin duya. Iga mo woro ga kefi rek, o ga bo rek, sere sun to doron. Sere sun to doron. Kutu kutu foso. Casamance di, an ga na ɲi noxo su. I yan dome, an ga na sere di, i yan dome. Xaro ko an noxo be, an ga na soninko xiri, ani musiki, ani muna xata wala. Communauté tana ga ni soro xiri, non pas ka dem ma boxe. O na tiri ke ɲa cultiver ne, pour o xibare tu ga na giri, sere su ga na soninke, an nan doro an nalli, pour que soro no wori quand même ti soro na. Fo manko ye, o imano école ni tagana, o imano dispensaire ni tagana, o imano poste ni tagana. Mais il faut pas que ça continue. Il faut que État nga tiri ke be debara, a na debaro danga. A ran debaro kunu nga, parce que i na kunto ɲano. I na kunto ɲano, i ga na no ko, i na fo debaro danga. Rien du tout. O ga fo debarni, on o kutu sere école tagana, on sere dispensaire tagana. Mais o ga na soninke ɲani dispensaire tagana, a ɲana école tagana, a ɲana n'importe où. Alors donc, État ke nga xare yo, o ga na école tagana pour na xara lantire kita, xara ngona kita anti kitana. Ke cunu mane, roxoma taxo ɲani. Donc, o nan durkoto, o na ke bugu du xama. On a beaucoup de cadres. Cadre nga ma xaranti ɲemene. An ga daga administration ke daga noxo, soninke nga no nga a raga sigi. O na tiri kefidu kundu ɲa. O suno kutu kinime, o na dangoro duya. Voilà, ke ɲani ke wanga ko xadang, o girma Thiès gili soba. Bon, je crois qu'on va retourner. Allah ga na xeero kiyen. Merci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewa, soninko, Bakkelinko, o ra xa kuɲi, sere su an toxo, an jammu, a danga dingira be alhala be. O na latiga, o na la mama, o na salli fare maxa, o na ti, اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ku lemuna fonnan xawi be gari ke taxe sababu lenki kota ke, o ni tiga, o ni mama, o na duyi danga, o na ti Allah ga na saga taxu ke timmandi, Allah ga ni ɲa xirisu, Allah ga ni ɲa tuwano, Allah ga ni ɲa xirisu be jamane ke a munna fanga bakkitiya, Afrique munna fanga bakkitiya, Soninkara munna fanga bakkitiya. Yo, ku xa be ga lenki convention de cadre département de Bakel, lenki nke ga commission sociale ke yimmankaxu, secrétaire général a yere, Madi Bacili, a fay taxunu, magri digamu kat kane. On tumu loga digame ke gillondini, na toxoti wucce nga keme bakka, taxe nga dalla, taxe ke sere be ga ti sababu ku meri fina, a hataji o kuna digamu kuraga o ni tongi, o ni i gori kotu. O ga mulo nan cefe kebe kammata, a yani na haray deppu ko, walla simme laman nogana kun kafu lamunu kumaxa, lalla kullay ɲana fi i go demana xumene xumene falla. O fabe kebe giri sefe wacca, Monsieur Traoré, commissaire. Ndi digame go sagara digamu kuno xoy giri tago gebe. Nanti onti jamane ke maxa raqe, onti maxa sigrexe, i noxunto ɲano. Matuma digame ke o da wure wure. Xa o sugana simme a kamma, a tegen rexe baneya. Ay, sere mu noxo ye, o yimme noxo duwa. Naxa toxo ti, an ga na tang tugu njarana. Tugu gume ke, gelangam le fakkaman nan, tugu ke na njare, anti wotini, anti toxe tunu, a xote ɲa. Soninko, o wat fana ngani kebe, o soninkan xanne, onto kongo. Oro mu, o ni xaranŋundu soninken pina. An do soninke ɲa lon debe ke noxo, xa na ro bus noxo, xa na ro noxo gebe, ma ke université lenki. An na xara ma maîtrise, an do soninkan leme ɲan an fi bane, an tutu nanti soninke ɲan, a ga muxu. Donc, o watti fana, o na soninke ke fina ko. O ga na soninke ke ko, o giji mu, o no giji mun kotu. I ga no tu wori rexebe, i na ti soninko ɲanoy. Nken ti ma soroku, i no ragan soro ken pina. An ga na tan xanne, nken soninken xanti muku. An ga ti ke ŋa fo ŋar ɲaŋe. Filandi kebe ŋa mul na a ko soronda, a yani. O ga ke duna be lenki, o ni xaralan kiye ɲa, o ni jokkalle maxu kiye ɲa. Ngari jokkalle maxu, a yani, an ga na taxu kati fayindi foni ku lenki, wati kati terinke foni ku lenki, walla ke fube ga xili internet, a yani, o na ko français xanne ŋa, communication. Wacca ke duna, communication ga nta fofo, ken po fi saru te ɲani, ken po an falleya. Nke sefe ser, ndax rexe su mengere ken ko soninko, a hataji, a kiɲe, o xana télévision kita. Parce que na toxo gam kiɲa kita ko falle, o fo geb gebe, o gol geb gobo, i ɲana xa serenti walla. Ke télé privé suga jamane ke lenki, har programme nti maxa. Batranti fo mbanan koŋin, sugen do janka, kumpin, kumme fi xawra. Manu laganti soninkan télé kitana, o xago programme koyini soronŋa, o ga du koyini soronŋa. Haray sikandi be ŋa mun na kaf fo nan xay kuma xa. A yani, o ga na dago debu, o karni ku lenki. Debe sugaye feddenŋe. Kumpe du, o ni raga o ni kumu xadi. O ni yimbun kumu, o ngoliɲa, o na jokkalle maxu ndeberi. Kengi sikki, o ga murnu, o murndi foni, o ga ri kita bane, bane, bane. Xa o ga na ti département, département. An département, an ga na wutu sura ɲa na ga sikki. An xo sere ɲa ga sikki kundu. Mais an ga na sere ke wutu, yinkolanŋe, tanŋe, kittenŋe, fotnaye. Xa o ga na ti département, département, département. Ya fran ken na simma, kunin kan xabare ɲa. Kunin kan xaba, kunin ken na simma, do balun ke ɲa. Balun ke na, i ga Bakel ke, indo Bakel sar dembame. I ga Bakel, indo département ke so, indo debe ke so. Bemangi ke noxo, Suncane ke noxo, Marsay ke noxo, a su ke noxo. Debe sugaye, feddu kube gaye, o na feddu kuwarga, o ni girindi, feddu kuna golɲa. O su ga na golɲa, o ga na ri te xore ke dimma be. Kinga problème te, xa duganen pay sakka. O mu kandu lite, o gar yille lo kandu noxo, o gari gana kat dugane ke. Golle ke anti gemme. Awa. Fotna be gaye, o soninko, o ga bare gel ganin xase. A, nken ti ma a kiɲe, soninko o lo politique noxo ŋa. A joppi nke fina. An ga na politique nin toron ko ŋa, politique. A xa, o ga duna kibe lenki. An ga na politique ndeberni su, politique ke nan ndeberni ya. An ga na politique ndeber, politique a nan ndeberni ya. Parce que i ga maxan kutoni kube ni ɲa jamane. I ga killu kube wutu jamane ke. A su politique xibare. Bon, an ga na tan ken xibare nta politique. Ne awran manne, kube ni ga kamu, i ga ne politique ndeberi. A lon ken noxo ɲa diya kuya. A, soninko o ngiri. Convention des cadres département de Bakel. Bon, o ku taxe lenki, laytini ay telle sino 10 lenki. Ngam gar, secrétaire général a yere. Bon, lomnu ku ngam makori, xa do cadre ni ku, de convention, xadi nan golɲa dome. Parce que sorondu ko, ite serbe nan ta, an jama kombo bite, an taxu yere. Fo gebe, o kulay ken ko xadanga, secrétaire général a yere, o ku daga moga mémorandum go deberni, mémorandum ke, ay telle ngam gara, 32 dere. 32 pages, mais ay tengene kenga, kenga lege kota ke, ay Macky Sall a bureau kamma. Convention ko simme, o problème sugo ma département ke, o rasu safa, na rokke mémorandum noxon, na kin président ke. Yo ketan ke matuma legere moxo su, xa, A kiɲe noxu be ga n xaw kiɲen. Filegere be ŋa mulna, n digamen texino ŋa. A yani, soninkon xadi, a kiɲe, n pabur ko, wallo kaw kedi ko, nanti Demba Tanja a geri Grand Théâtre a fogo a deb. Manne ke gam fogo. Ayi, soninko o nan xawa, o xana xibaru wa wara bara. Kun gew, kun ga sikki, o kilu ni nga toxome. A ɲi deberini conférence, i ka de, Cheikh Sili Timera a ɲi rini, Cheikh Makki, Jibril Makki a ɲi rini, ke Cheikh Madiakhou ɲimme. Mais kumpini conférence bane, fillo, nke nan sinen noxo, o lay telma xar naxatome. Na kulaga ni gobondi. Na étudiant kube ga xayre, étudiant xa, debe su étudiant xay. Man xa ganti conférence ni deberini, conférence ni kube, xa ga soninkaxu ŋa lagana, xa ga wurgini, xa ga koyini soronŋa. Kuncini finiya, i ga wara, i ga o denne kane. Ado, na sangunde no me, o me naxa. Kuncangu, a ɲana xora katte ɲaba, a ɲana mi xosonde ɲaba, a ɲana, a ɲana. Na toxo ti hadamar me an ga ni kebe, an ga ma ken koy soro ɲa falle, soro kuy lanti kawo nanga. O ga na kuɲa, o ga na soxume keta, jokkalle maxullo, o ga na toy fofo deberini, a nono a. Xa o ga ma kuɲa deber, o nti me walla, ma ku finini i me xawra, a ga na ɲa yirigi, a ga na ɲa ma waga falla, ke ŋa fuwani a xotona. Ɲomol na ke ya ko jamanda ŋa digamen gillo xa ɲampo maxa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci beaucoup. Ŋa xa su kuɲini xa toxo nda xa jamu. Ado kebe gidiyam wacca Jibiru Tal. Nda ni convention des cadres de Bakel. Nda ga mi tunu, ça fait plus de 30 ans. Lakin 40 ans. Parce que o wa n xara dome, o ga classe sixième, kemiro on avait 13 ans, de Kendalla. Malin kota Allah gudu kusuku fume, o ga convention des cadres de Bakel. Alors, à part kinga, fume gadi jongo digamunu, ani Mamour Diente, yaxil commissaire Traoré. A ken xa, vraiment, serani, ndi respect xore kine, parce que nga rono police en 97, a ɲo o kane. Ngeri en tant que Bakel ke, Tiabou ke, a di nga keri moxo sire, ma Allah ga ɲana a ka ti retraite nga, Allah ga ɲana nke me nga gil police, nga tele noxotana, nana ga ɲa administrateur civil. Donc, kumpili gina digamu, a ɲi fo gebe Jibiru Tal du ko, ngi sira kongo. Mais nti lanti kurunu, il faut que ku fige, ku seru fige dangi fina, il faut nkan nkallen ko. Donc, i digamu i franc pro. Alors, ngira ɲaxare yogo yere wacca tinanga maxa mungu nanti, ken ko tabane, o go giri kara. An ga daga Bakel, a mama bonne, an ga jofene Tiyagu. Kile be an ga sira ɲana 10 minutes. Ndi ɲa 1 heure de temps ɲa. Kile ke 10 minutes, Bakel do Tiyagu, ça fait même pas, normalement, 10 kilomètres, an ti sira ɲana plus de 10 minutes, normalement. Mais o di ɲa 1 heure de temps ɲa nin xogone. Au retour, o ga yileni Bakel, il a fallu que ngira ɲaxare yogo, a na moto gume go wara dimbate pour o na kili tana wutu. O na ma yille kili, o go dan kili fana. Parce que kili ke c'est tellement dégradé. An manu pour que nga di ke rappeler. Ndi rappeler pour nantu, na tundi nanti, o département ke problème be ni ga ye, a su, o su concerné. O be ni ga Dakar, o be ni ga Kara, o su sigili ken kamma. Ken noxo ɲani, lemu ku be ni geri ke kon fe ke mouvement taxundi, o kata i féliciter na, o ni i mama, o ni encourager pour i engagement. Parce que o ga jamane be wacca actuellement Sénégal, an lemu ɲa maxa, lemu ɲani, jamane ke, inchallah, rina dibariya. Mais, lemu ku barant fo ɲana, xirsu ɲa ndirli dibate, momo jerinte, a giri Thiès, malgré a ga état be, fofo gana concerné Bakel xibare ŋa, a gilli a na ri. A ken Jibiru Tal, a do soro xoru be suga yere. Mandi ke ɲa, parce que lemu ku an giri, ke lemu ku o ni féliciter, e na tundi ya nanti debe ke lemu ɲa na deberi, inchallah. Mais i ran deberini, tant que xirsun xa ganti di i falle. O ku xa ga fume ɲana, o xa deberi. Nke depuis presque sino tammi, ɲani secrétaire général convention des cadres de Bakel. O ga fofo ɲana, o ɲana, ke Bakel Sali be ga di parrain, ani président ke. O giri Jibiru Tal di ko, o di mémorandum deberi, o simme Bakel kilunga, o simme Bakel hôpital ninga, o simme Bakel éducation ŋa xaraŋe ŋa. Lemunu ŋa na, i ga na i bakin kita, i na ri ma Dakar, alors que i ra jofen Tamba, o da su deberi. O du do document ŋa, o daga Jibi Tali ko, xirsu xor su ga debe ke, ma xirse xore ke, président ke yimme, o ti o na wori, o na moxon kuma daga politique fe. Parce que convention ke, an ŋa PDS, an ŋa APR, an ŋa PS, an ŋa opposition ŋa, a su ya noxo. Yogoni xa noxo, i nti politique deberini. O daga, o di wori, mais malheureusement, ma lenki kota ŋa, bon, peut-être fo yogoni ɲa, peut-être fo yogoni ma ɲa, o ma ti nanti, est-ce que convention ke ni ɲa? O kati fume deberini, o na Gaja, o na ambulance go kita, o na xay Bakel, o na Gaja, o na xasman be kita, o na hôpital ke noxo go deberi. Mais o ga fume ko ŋo développement ke, ken sigindini de. An kata Gaja ŋa moxo moxo, o ga fo ɲaana, o kata fere ɲaana, o na kilu kini me. Pour na maxa digamen gillondi. Fo baane ya ni, il faudrait que département ke renme, su su ga no place su, an nan Gaja, an na ro politique noxo. An ɲa parti au pouvoir, an ɲa parti opposition, c'est pas ce qui est important. Ce qui est important ni an na giri, an na Gaja pour an département ŋa. Ke o ga fo me na société civile ɲaana, o fa droit. Mais politique ŋa, a ni en charge fo yogoni wutu o département ŋa. O da cotiser ni, o na to na fere ɲa l'école ni ŋoni deberi. Mais l'école xore, université, killu, cotisation kun deberini. Killu ŋa état ɲa deberini, problème sécurité état ɲa deberini, et pour ke ŋa, politique ɲa kati ken deberini. De sere su an ga no kumbe, Alla ga na ɲa député par exemple. Alla ga ɲa assemblée ŋa, an na Bakel xibarun ko. Département Bakel xibarun ko. Donc, ni ma nan fini o su, ŋa na Jibi Tali du ko, o ga do sere be ni, a su, su su kata engagé moxo be, an na kata engagé ne, an marmu be diga jamana ke, an na diga mi daŋa, an na foni ko ŋi daŋa, nanti o département ŋa ke manqué, ke manqué, a ga na ɲa parti au pouvoir, a na Gaja pour Bakel département, a ga na ɲa opposition xa, a ga na ŋa assemblée ŋa, a na Gaja pour Bakel département ŋa. Donc, même la nan gilo buru, ɲa mula na xama, ma na lomnu ku remercier. Vraiment, o xa falle, mais Gaja ke o suwani, sur suga yere. Merci bien. Assalamu alaikum, jama. O xa su kuɲini baane su, an jamu a da an toxo. Nke toxo ni Idrissa Gassama ya. Nga baka golimi, xa nte sefene golimin toxo ye lenki ya. N cefene, Birama ya ɲambe xi, n cefene en tant que secrétaire général comité technique be, village ni, le collectif de village, i ga installé Dakar ya. Donc, ɲaanu kun secrétaire général ŋa, o président tere, xa o adjoint ŋa yere ya, a anti na digamu filli ko, comité technique ke be, a do collectif chef de village ni ku be, chef de village ni ɲimini yere, i ga na fo kapay, i na fo kefe, o sefini ya toxo ŋa. I yan to na o ɲi daŋa golɲan kitte, i do gouvernement naxa ŋa, wala i do autorité ni naxa ŋa. Donc, ni ke ɲa secrétaire général. Bon, kati ŋa, activité ni be ga comité technique noxo ŋa, a fo depe ŋa. Xa to na ɲa 6 minutes, a 6 minutes de fo no xa quand même. O na droxoto mara, toŋono ken noxo. Ku be ni ga sefe déjà, Soninko nti, an ga na digam baane ko tani 10, a yan posu digamu 10. O su sun digam baanu kuwaya. Gil gil commissaire Traoré yan ba, kati Tall ɲaanu ba, a do ku be ni si, a do ɲime kaw Mamadi. Bon, o sun digam baanu kuwa tan. Fu be nke ga xotone xa maxa ta, digamu be ga koɲi yere ya. A taxanden cunu plan d'action ɲa, xa n xawa ɲaana plan d'action ɲa. Par exemple, programme, yogo do programme télé ko yere. Programme télé communautaire ŋa, a yo programme ni noxo ŋa. A yi fusion programme noxo ŋa, a yi collectif ni programme ŋa, a ya su programme noxo ŋa. Donc, xa na ka xa golɲan kitte nanti ken nan xawa ɲaana plan d'action ɲa ya xa maxa ya xa ga n xawa deberini. Fo tara xa be ga ko falle yere ya. Bon, ken ya, il faut s'engager politiquement. Ken ke sere su ga ye, Nka wudo, nka ma madi labandi. Ken ni ke ɲa. A fillandi fu be xa xote ngo ma xannu. Xannu ku pour na ɲa, na transformer en plan d'action. An ga tu si soninken ke fini six langues nationales ni ɲa. Les six premières langues nationales, soninken ke fini ku ɲa. Xange be su université ke no xo ŋere i xaranŋe yere soninken ke fini ya. Ku sino dantanto ye xar waga. Bon, programme ngi c'est l'État maxa, i ga langue ni ku, i giro école primaire ngi déjà. Bon, continue soninken tere ara kanta soninken xaranŋu école primaire ngi. Ayo maxa, o mu sigira batte nga. Donc, a programme ngi yere, ku be ni ga ken kille nga. Xana ga fa plan d'action nga, xana sigi do soro be ni ga éducation nationale nga, malla sa, xaro ga ma ɲo université nke nga, o na jofe école primaire nke nga. Donc, ku an ngati na bonte, na a xotondi, na ku dema se i gar kebe ni ko, na xotondi sirin pour xana me xiɲa nanti i proposition bane ya, xani transformer en tant que plan d'action, xani ko xa gal ɲan kitten. Bon, nga filani be xa xotondini, association ngubo debe ke, nka wudu ko. Xa département ke noxon kenke, association bane ane, collectif ngene ado, ga su fédération ne, ken chef de village ni ɲeme association ɲa, ken a toxo ngani, collectif des chefs de village du département de Bakel. Association suy ken cu noxon, a suy ken noxon. Donc, nga kebe muruna xa maxa, ke, xa association ke maxa, xana faire ɲa comité technique be ga ken cu coordonné, chef de village ni nga association ke, xara xa représentation bane, mingoro ko président danga, xana représentant bane kinoya. Parce que a suy ken noxon, convention de cadre non, Bakel, il est, xa pare ken, il est membre de notre bureau. Bon, nke men ken noxon ɲayi. Association gebe su, dutu ko ni ande, association gebe su ken ɲa noxon nga. Bon, chef de village ni ɲandi ken créé. Xa xana faire ɲa, ma xa itin dono ya, fofo sugu ɲengi, xana ɲa nga koranga, a seda, comme ça, o na me dema gollenga. Donc, xana sere kino, ken xa, xana kafi plan d'action nga. Xana sere kinoya, a ga kifin ken comité technique, ga suivi avec nous. Parce que nka yogo di mémorandum yogo ko. Bon, na automatiquement na ro programme noxon. Donc comité technique ke gar gollu be debari. Mémorandum ke be ke gar ko, convention ni ngen debari. O kudo bakir ni gonya ken ko, ke mémorandum a kama na mémorandum ta safa. Chef de village nin toxo nga. Na chef de village nin koy me, nga kafu me. Na audience ndirindi président de la République. Do président nan taxu. Na ke mémorandum kine, no lo jur nun ko. Donc, anta dangini kenga. Bane an toxo ta, serento ma politique xibare an yogo ko. Serento ma ga sikida batte. Ini laydu ɲara gan tan, an ga nan palle koyiya, ina laydu kiden. A ga do élection ke ya, i ku di campagne debero, i mi campagne debero, i ya nga ɲono kuban. Donc, ken pati kunda nga problème. Donc, mémorandum ni keke, o di, o da ken cafa. O da ken cafa. Nga programme fo tan be ke kapa xamaxa. Nga fo tan be kapa xamaxa. Donc, ni ke nda bane ke kon ti xana, il faut rejoindre le collectif des chefs de village par le comité technique be ga en place nga. Samba Diallo an président an ter lenki. Bon, xanke an secrétaire général. Xanda sere kinoya, xana ri o na golɲa dome. Parce que programme ngo bo ɲana xar gana xempe aya. Programme bane, programme ngo bo ɲande xa fu be ga xot soro max sirin cirin cirin ke. Ken kilu kuwaye. Parce que kilu ngana debari, sécurité na réglé. Kilu ngana debari, santé na réglé. Kilu ngana debari, même éducation na réglé. Donc kilu ɲani, il safi même mémorandum ke no xonga, c'est écrit nanti Jinde ma Gande Gallade, ça fait à peu près 80 kilomètres. O représentant xo, Jabira ngera ray seden tey. O représentant xo, ar kellay du logo dan, adi premier ministre nga taxun kembere, ar kellay du logo dan. Donc ken fanka bane kiyane. Kilu ko an xoto maxa sirin cirin cirin ciri. Kilu ngana dangi peut-être hôpital. Hôpital ke me o da ɲaga président nga nanti Bakel, a da baga ta Bakel na ɲa hôpital de niveau 1. Bon, kuncu il faut suro ran sigi do kuncu baten. Bon, bane tana xayno nga kengani, la santé et l'éducation. Éducation ka, an ga da lokolu suya, département ke. I ga mati ke prof manqué ande, i nanti ke prof manqué. Kencu su situation ngo max net, la situation claire. o do ministre ni ntaxu, o do directeur de cabinet ni ntaxu, o di xirisi xore ɲim taxu. Donc, fo an fo fo toxo keta. Na xana xakiten kafu golle ŋa tan. O suna me dema. Bon, association gobo, xa il faut une coordination. Nke ga fu be wor le plus légitime actuellement pour fu be ga association ni kusu susu quoi fene. Ken chef de village ni ɲa wori ya fo ni debu ŋa. I taxuni yare. I xa i collectif ɲa ŋi maxa. Ayi maxa i karaya, ayi maxa debe ke. Collectif ke xa, association ke su ya noxo. Convention des cadres nga noxo ŋa, debe su association nga noxo. Donc, o ye xa invité ne, xa xanan kefi. Donc, ke an na maxa diga ngillondi, Birama ya ŋa yere, il est très actif dans le comité technique. Bon, na ko soninke ŋa. A xa gana fu be kafi maxa, ken ni ke ɲa, o yera di juwantan ko ŋi na ŋa ta gasa ma ɲan ci fende. Nte quand même, na xa digamu fili kaf xa maxa. O ke anta, selli gana tolongo. Mo Alla kiti ke ŋa tan. A gana bono xa ŋa yampe xa maxa. Hakle depu moxo ɲanta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kora foso. O na kuɲinde ŋa, o na yille katti jamangumu ŋa. O na association ŋa, i ku beni ga pour développement, o na kuɲinde canka kattiya. Bon, lamunu xa félicité ne, xa gar golle ke be wutu. Donc, ke ŋa na dangi, o no yimmeni du présenter. Bon, i di lo cadre ni noxo, mais cadre feti ŋa, agent de développement ɲa ni quoi. Donc, presque sino fili sugaye, commune de Balou, bon, mingar gollu deber non quoi, gollu beni ga tengan ka développement quoi. Bon, lemunu d'abord, nga question be poser na xay fina. Xana yom boma, parce que a sulant commune temps ke be xagare kinoy quoi. Yo, mouvement gobo fanka ce ke buru. Bon, xarmere me fofo an gana ya mulla, an na réussir, an na wuti moxo ɲa tunu quoi. Bon, o soninko, fumbe ni gen dispensaire ngo, o di debero duguta, o debu. Fumbe gen l'école ni, o do l'école ni debero duguta. Gega kebe tu développement, bay ke ɲa ko xata. Le dispensaire ni manne, carandi raxe ɲa. Alla nte prétendre développement ŋa ɲonkin cahante ke fe. Bon, o l'école kani ndeberi, o lemunun xaramundi mi ga kiɲene université ni mi yogoni ga ɲan cadre ni. O yimina do l'école ni ku deberi. Bon, kebe go o retard ngen kebe yi. O ton politique ɲa deberini, o nta politique moxo tu. Parce que politique moxo ɲa ni quoi. Wure tana sunte, an gana kebe kita politique, an na yille ka tambange. Sere be ni gara wotanda. Ku be ni ga ɲa sababu. Soit a ɲa ministre, soit a ɲa député, ou a ɲa maire. An gana fo kita, an na yille katiya. Kiyan politique. E ga kusoni ko politique ŋa, bon, presque a do fata bak me ya quoi. Kelanta, comment dirais-je, département développé. Sere su an gana an cigire xen paga, i nan taxor xe ɲa kinna. An ga wari Sénégal, soninko, i ga noxoy, bon, o na fayi nanti ta, a fati xo o ɲoŋun toxo fede, a susu ɲoŋun te yan maga tangini xaqe. O ber kefini meya. A xa wo gam kefi meyi. Gouvernement ke wote ngana kiɲe ta, sere be ni ministre ya bozante ngeni na ɲa député, a na ri, a na voix ntrindo, o na wota dan. O ga wota dan banne, a ke ŋa duguti likke. Pourquoi o ga woten da? An sere ŋutu tanna lo golle ya, ma ŋa na fankita, ma na fankita. Taten xara, ndari xara, na wota da. Soninke ma nan ken deber. Soninke ŋa ken deber rexe be bakun xara, soninke o ton ta gacange mulla, o nta doxo mulla. Seberinto ɲan, o seberinto ɲan, tonŋu ɲan. Mais gana dal teyna ŋa, il faut an na kiɲindiya. O ga kiɲe rexen be wacca lemunu ŋa kebe kon xatanga. Bon, o ku xirsu o tuguta. Fofo gana Francinke, wala Kongonke, wala Gabonke, a su n développement ke a noxo. Parce que an ga na godo fili kita a expert ŋa. Godo ku fili, an ni taxandi, an ni xayna paban kaɲa. Ken xa n développement ɲa. Kebe ga toxo wacca. Ŋa question bane poser na xay. Xa ga xa mouvement ke créer. Est-ce que xa do politicien ni beni go département ke, xa di tintinante ba? Oui ou non? Ça, c'est une question très importante. Parce que sere su ga yo fo ko ga mul développement ɲa ɲa. Sere su ga yo fo nan tigre ga yakina. O na debe gumun tigre ga kini. O na jaman gumun tigre ga kini. O na politicien ni tigre ga kini. Sere be ga na bar sikki tigre ga ŋa, o su na kefi. O na wase wote nan da. Mais kata xa ma woro abada abada yere Sénégal, soro nga butu i ga brassard rouge ni loni kitu. I ga brassard rouge ni loni kitu, i ga butun terende ndebere. Mais o ku ba nga woro i ga butun terende ndebere abada. O ga na xara debere an ti tele kani. Donc, rondru ko tono politique ke o na changer quoi. Bon, nke du, na du ko amaya a ko te ɲani maxay foni. Mais mouvement ni sikki ano maxay communiqué. I su xirse ni ɲa doyen. Ma du war kane parce que nduguta kungollo dan. Xa na bu lamane ke ni maxa do idée ni ku maxa. Nari service nga prix ga ko ɲang développement dan moxon. GIE nga non ke an GIE ke créé. Financement sugure ɲan finance. Association nga non ɲanda association ke créé. Financement sugure ɲan drone. Presque, commune de Balou, association sugano nga, nke ni doyen ɲa. Ando wara xadi défaut bane o soninko. O ga na association créée, gouvernement ɲi mente tu nanta association siki. O kutini ata association. Non. Association, il faut qu'on a reconnu. Il faut qu'on a kayitini ɲa déposé. GIE, il faut qu'on a reconnu par l'État. Il faut na kayitini ɲa déposé. An xa na girdan droit ni mbatte, parce que subvention ɲa kitana. Xalisi ɲa kitana nga ko ɲa te. Ken xalisi Allah bi kitana nga document ni yogoni ya présenté. Kun document ni il faut qu'on a reconnu. Donc, xorondru ko to gana gol ɲa nga, o na gol ɲa légalité no quoi, tolongoyen kamma quoi, o do gouvernement na xam. Ken biro gana girdo fumbe ba tola kitana. Yo kiyan comme, bon, wacce be, i gar wucce be kino ama lato buru, wucce DP ani. Yorume sa, keme yaxare ni kuɲa formé, communiqué. O communiqué, commune de Balou, keme yaxare. Yirigi en même, yirigi xodi, xadi, o da yi do, nda yi, dans le cadre du GIE. Donc, individuellement, xorongiriya quoi. Xorongiriya o na ngolɲa. Parce que kebe gero commune ke toxo falle, filandi be ga yaxa na xa ko. O su su gir debu, o su taxu Dakar. O su su gir debu, wala o taxu France, wala o taxu Gunde. O do falle toxo koma. Nga trin, o toxo koma. Mais développement, tubabun xanne, tonto ku sikki banane. Économique, humain, social, ku banane. Soron xa, la capitale humaine. O na soron formé, o na lemunu xaramundi, i na ri taxu Dakar ya. O yi meni na na buren kita, o nda gir France, o na ri taxu ya. O hajun toxo bangma. Foro na tongu ko meda. Yo xana yam fi maxa, inshallah. Degume su ga yere, o yi bane su kuɲini xa toxo inda xa jamu. A do almami ni, almami su ga yere, o yi bane su kuɲini xa toxo inda xa jamu. A do les cadres du département de Bakel, cadre su xa ga yere, o yi bane su kuɲini xa toxo inda xa jamu. Yo, o na mouvement ke xa remercier, i ro invité. En plus encore, i giri parole ke xa kino i lenki. Yo, na du présenter, nke toxo ni Mamadou Koita. Yo, nga baka debe be na ken xa ko, yo, balu ke ɲani nga. Xa lycée feti Dutu Fete toxo ɲa. Yo, Dutu Fete, yo, association ani a ga commune ke no, commune de Balou. I na ti Fédération pour le développement de la commune de Balou. Yo, ke ani diga lamanu be go maxa, yo, contribution ni ɲanta, a do suggestion ni. Yo, comme i ri diga men cuko, i ra su ɲama. Xa antuwa sene, o xano o contribution ke fa maxa. Voilà, mouvement ke, Mouvement ni bon, vraiment, a ri dimma ɲa. Parce que lenki kota ke, lomnu ɲan kata gol ɲaŋa, i ga dobun denne kane, i ga commune denne kane, i na daga i ni i jamane den kane. A xa ngana korosi lenki kota ke, département de Bakel, bon, lomnu ku, o ra itini, ils sont pas engagés. Parce que an gana fay lenki kota ke, mouvement ke, an gana ti Mouvement pour la Renaissance du département de Bakel. An gana sal ke fay lenki kota ke. Bon, sal ke xara taxande an fogu. Normalement, lenki sal ke an xawa an fogu. Voilà, nke, gango be gi maxa ta nga kappa mouvement ke. Voilà, toujours i nan continuer xirinde ke. Parce que le mouvement, ça doit être inclusif. Na wutu gande, nan daga wara ma debu gulle. Parce que département de Bakel, a firi ko nanti Soninko mbana gaye. Ayi. Soninko mbana ti département de Bakel noxo. O do fullu ɲa kofumanton département ke noxo. A xa fullu nga o mixi toxo falle. Voilà, ke ɲa normalement debe su ga ye, an nan xawa an na du wori mouvement ke noxo. Na wutu gande an ba, an nan xawa na gandan ko ŋori, na Bakelin ko ŋori, na Jawaran ko ŋori, na susu wori mouvement ke noxo. Xa jusqu'à présent, nisma mouvement ke fo toxo. Bon, nisma i do tagande ɲaani. Xa toujours ta o suna me dema. O suna me dema mouvement ke a ga jaman kita moxo be. Parce que lenki kota ya, an gana fay o département ke a problème ke be ɲan. Problème nu ki i ra su souligner. An gana fay enclavement kara, xa xo ngana ri. Xa xo ngana ri debu ku i na xan kutiniya. Pour nangiri nan daga debe kat debe a xote ɲan. Bon, xolu ɲani, xolu ku i su fakka. A xa kun kata deberini kammo. Infrastructure ni yogoni, o yi merantini o ni deberi. Il faut que État, o ni État ɲa solliciter ni, i na koti deberini. A xa ken kat kiteni manne, il faut que o na lo politique ɲa noxo. O gim intégrer politique ke, o gim intéresser politique ke, fini fini, o ranta deberini o département ke noxo. Parce que Soninko, fi gebe o yi mani deberi. Na wutu xaran kani ɲan ba, nan daga wara jare kani. Bon, kun metra ndi metra o yi manu kun deberi. Mais xa gollu xoro yogonu, kun ngeni xo killu ɲa ba. Wala xa na poni deberi. Bon, ke moyen an to ku maxa. A moyen to ku maxa. Bon, État mbana kat kun deberi, o ni solliciter. Axa, an gana politique, politique Soninken wala moxora ye quoi. Lenki kota politique Soninke, politique o ma famu. O na to na engagé politiquement, mais politique ni manni. Misali, an gana fay les élections municipales passées. Élection ku be gi dangi. Parce que Soninko, tani o kur politique laga xo mare ma xo ɲa, tel n'est pas le cas. Il faut que politique ko o na ke ɲa famu. O gana famu dimman be ani, o na kata intéressé ni. O gum ke ɲa famu falle, toujours politique on falliya. Voilà, surtout la commune de Balou. An gana 12 communes ni kusu wutu, département de Bakel. Département de Bakel, 12 communes ani. Xa la commune la plus reculée, la moins développée, ken la commune de Balou. An gana politiquement, bon, vraiment, commune ni ku su an posoy. Politique, il faut que o na intégrer ya. Voilà, surtout jeunes ni ado étudiants ni. O maxa raga ta bo nanti bo nari xara nari ga ta xin kanga. Non, non, ke per solution. Il faut que o na lo association ni ku noxo ɲa. An gana ro association noxo ŋa dimman be ani, xana kotu metunu. Xa gana metu, xa gana gangon xiri, xana kotu ɲumini me, xa gana ɲumi me, sor su ga idée be ga maxa, simme be ga maxa, xani kof me. Xa guni kof me dimman be ani keta, xana kotu gol ɲaŋa do me. Voilà, fi bane xay dono ŋa, parce que lenki kota ke, o do bugu, o karani i xidi. O karani i xidi ti fini filiya. Fi fanani manne kenni l'exode rural. Waca ke o ra ti l'exode rural i me fe. Parce que exode rural in ken xilli manne, xa xo ngana dangi a su wurnu kati ville ni quoi, kati capitale ni, Dakar, a su wurni kati Dakar na, i na ti nanda golɲa. Bon, lenki xari ag feti xa, xari ag feti kine, xa xo soro ɲangil karani, i garni Dakar o yere. Ken ni fana, filandi ni manne ken immigration ɲa. Bon, nangiran jamane, nan daga kat jamantana, nan daga kat falli. Bon, ken fi filandi. Kuncuri ɲa sobubu, o do bu ŋa lenki kota ke i xidi. An ma, an koni walla o do bu ku lenki, lomunu, yugo xaso, yaxarin xaso, an kumbana walla o do bu ku lenki. Xa dangana tan na infrastructure o dono ŋa, nanti na emploi créé, bon, koni xangol ɲaŋa dono. Bon, koni ngol ɲaŋa dono. Solution be ga ye, certes, ken ya na emploi ni créé. Emploi ni kuguna créé, kella lomnu, ira tikitin lomnu ŋa kara ni bangi. Axa an gana emploi an créé, il faut kana lomnu ko, il faut ka an ni former ya. An ni former ya ni, bon, métier be ga an patanta, bon, i na ko trone kenga. Axa lenki kota ke, pour an na Soninke ngor nanti na lo métier ŋa, c'est rare. Xaranŋe bane feti bo nanti n xara daga ma université. Yogoni me, Alla kiɲene sembe, an na xaranŋe ŋara, an na ro métier ŋa, An ga na ro métier ŋa, an na koti activité professionnelle, an na kota kita. Xara an debe ndo, xara an ga voyage, an ga daga jama palle. An ja amana ke noxo, kella ɲana sobu, an na gol ɲa, an na fo kita. Il faut que on cogo ɲi, on cogo yimmiya. An kat saxa ɲimme kammo. An ga na xara an tuwaxu ŋa maxa. An métier kita. Bon, kenke toujours, an tu jotin. Parce que an tina xari ŋa daga jama palle. Bon, na tuwaxu ke toxi maxa, na métier ke toxi maxa. Ɲi, ɲin debe ŋa wo, n daga capital ŋa wo, lay gol ɲaŋa, bon, ɲimme gira indi wutu moxo be. Xa an ma xara métier nta maxa. Toujours an do jote an ta. Toujours an nan jikke lono gundun ko quoi. A xa lenki ke o dépassé ke ŋa. Bon, nante an nan jikke ro certains falle, nante an nan jikke ro gundun ke. Il faut que lemnaxu lenki o na ke ɲa wara. Ganni, an toxo kara bo, a su ni jikke lono gundun ko ɲa. Il faut que ke mentalité o nan dépassé ke ɲa ke tanken. O yimme no o jikke lo o yimme. O koto jikke lo no yimme kam moxo. O nan xara, o na métier xara. An ga na kiɲe ma université. Bon, an di, par exemple, an di métier professionnel kita. An spécialisé domaine yogo. Kenke, jikke ŋa maxa, xara ŋa daga jama palle. An jamane ke no, walla gol ɲaŋa. Parce que ken cuwa ɲa sobubu, har sere be ni bo, Soninkara, o xara lomu. I ga na daga falle, sere be ga na kini université, an na daga falle, an taxari. An ga na taxari ni ke tanke. Sere be ni ga, kon kata intéressé ne politique. Normalement, sere be, an ga wakile ne na lo politique, to, a lamane ga na yamma. Allah wakile ne na lo. Parce que an do sere be ni gi ɲa promotionnel ni, Allah yogo walla ay parti politique yogo, ken nan xa encourager, a na motiver, a na ti, ah, pourquoi pas, n xa, parce que n da so a ɲi xara noxu baane. Donc, n xa ke parti politique n xa na lo. Donc, politique, il faut que o nan diversifier, o su maxa ɲa tan nanti, ken ke parti, il faut que o su na lo dono ɲa. O nan diversifier, o lo politique noxo ŋa. Bon, lemnaxu xa, toujours mouvement ni ko, o na li noxo ŋa. O na spécialisé métier ni ku xa. O maxa toxo xaranduro ke kundu ke maɲa. Il faut que o na spécialisé. Ke na comptabilité, a na spécialisé comptabilité. Ke na spécialisé audit. Ke na spécialisé, par exemple, médecine. Bon, kun ɲana sobubu, ku, o ga na kun kita jamaane ke no, kun la ɲa cadre ni, i ga na ɲa cadre ni, xar kara bangi, karan ko na ko mun nafa kitiya. Voilà, ke anta gango be gi maxa, kat mouvement ke ta. Toujours, il faut que le mouvement soit inclusif. Na wutu gande, na daga wara ma debu xulle, o maxa fullu ku wara falle, o su na lo mouvement ke noxo. Debe su ga an na duworo mouvement ke noxo. Voilà, ke anta, bon, temps yogo nto maxa. Voilà, mouvement ke o ni remercier, i ɲa sobu na parole ke kinoy. Voilà, o ri digamu dutu fedde toxo ɲa. Fédération pour le développement de la commune de Balo. Yo, ke ani o yi xama mante xaterin ke. Wassalam.